Chèscia in traghetu Portuvesmi Caruluforti. Arisero a mengianu ddoi funt stètius strobus in s'ora de is biàgius deretus a s'ìsula de Santu Perdu in ocasioni de sa festa de su cuscus tabarchinu. In Portuvesmi a s'ora de partì sa navi, sa Maddalena, de mesudì mancu dexi, s'echipàgiu at annuntziau chi sa navi fiat prena e no ddoi capiat prus nemus, proibendi s'imbarcu de cincuanta passegerus, tzitadinus e turistas, cun in manus su billetu po cussu tretu. Nd'est bessia una chèscia po parti de is passegerus chi ant ocupau sa rampa de imbarcu a su traghetu chitendi sa partèntzia. In su logu, a calmai is naturalis funt lòmpius is militaris de sa Guàrdia Costera, paris a su cumandanti de su portu, su tenenti Rocco Chiuri, e a pustis de mesora, assegurau ca iat a essi lòmpiu unu traghetu in prus, sa navi est partia conca a Caruluforti. Presentis finas is carabineris de Igrèsias. S'autoridadi marìtima at a averiguai s'atopu po biri cumenti sa sotziedadi at guvernau is paperis de imbarcu. Sulcis Igresienti dinai a impresas. Sei milionis de eurus de agiudu a dònnia sportellitu po donai impèllida a is impresas de su Sulcis. Su Tzentru regionali de programatzioni de programada Furriat nodiu chi de crasi at a essi publicau in su situ internet de sa Regioni Autònoma de Sardìnnia su bandu pùbricu Agiudus a is impresas po cumentzai e cresci Pranu Sulcis Àrea po is fainas de agiudu. Is arresursas, si ligit in su comunicau, po is bandas de primori, unus tres vìrgula cincu milionis, ant a essi spartzinaus aici, Unu milioni e seticentusotantamilla eurus po s'indùstria sustenìbili, noixentusessanta milionis de eurus po sa banda turìstica, seticentucincuantaduamilla eurus po s'agroindùstria. Custas calidadis de impresas funt postas in is bandas de primori, cumenti narat sa delìbera Cipe nùmeru trintunu de su duamillaecuindixi. Po is bandas foras de custas ddoi at atrus tres milionis de eurus. Ammìtius a su bandu ddoi at bintitres comunus, Bugerru, Giba, Nuxis, Sant'Anna Arresi, Caleseda, Gonnesa, Perdaxus, Santu Antiogu, Carbònia, Igrèsias, Piscinas, Tratalias, Caruluforti, Masainas, Portescusi, Bidda Massraxa, Domusnoas, Musei, Santu Giuanni Suèrgiu, Sa Baronia, Flùmini Majori, Narcau e Santadi. Speleologa ferta in gruta de Domusnoas. Est abarrada aintru de sa gruta chi fiat esplorendi paris a is collegas, giai doxi oras, firma po nexi de essi in dudas de s'ai segau s'ossu mannu. Framulada asuba 'e una letera po una dexi oras intamis chi is sucurridoris circànt de ndi dda bogai a foras. Est acabada sa note intre domìnigu e lunis sa disaventura de una speleòloga cuartesa de cuarant'annus, chi sàbudu a mericeddu est liscinada in s'ora de una bisita cun su grupu suu a intru de sa Gruta Rolfo in localidadi Sa Duchessa in Domusnoas. Sa fèmina, segundu cantu contat s'Ansa, at liscinau a pustis de ai fatu duxentucincuanta metrus a intru de sa gruta. Is tènnicos de su Sucursu Alpinu e Speleològicu de Sardigna e is vìgilis de su fogu paris a is ispetzialistas de su nùcleu SAF funt lòmpius anche sa fèmina ferta e dd'ant collocada in sa letera e a pustis cumentzau sa faina longa po nci dda fai bessiri de sa gruta. Una faina difìtzili, sa picioca est liscinada difatis acanta 'e su forreddu mineràriu. Po un'arrogu mannu is sucurridoris ant impreau tènnicas de arrecùperu cun funis, a pustis funt lòmpius a su caminu Intre is gallerias mineras, passendi peri unu forreddu verticali longu binti metrus. Sa faina de sucursu est andada ainnantis po dexi oras e at tentu traballendi a binticincu tènnicus de sucursu speleològicu e dexi vìgilis de su fogu. A sa ferta dd'ant posta in manus de is dotoris de su centudexiotu chi nci dd'ant acumpangiada a s'ospidali e immoi no est in cunditzionis grais. Festa de sa Libertadura. Dd'ant fata ariseru in Pratza Roma in Carbònia sa tzirimònia po sa festa de sa Libertadura cun deponidura de una corona de lau a s'intrada de su munitzìpiu in Pratza Roma. Sa corona dd'ant posta suta 'e sa targa dedicada a is mortus po sa Libertadura de Itàlia. In sa targa si ligint is fueddus de s'antifascista Pieru Calamandrei, Òminis lìberus chi si funt agataus a pari po dinnidadi, no po prima, detzìdius a nd'arrescatai sa bregùngia e sa timoria de su mundu. Ant partetzipau a sa tzirimònia arrapresentanti de s'assòtziu, organizadas sindacali, polìticas, culturalis e tzitadinus. Presenti finas Modestu Melis, norantases annus, iscampau a is campus de cuncentramentu de Mauthausen e Gusen. Die de sa Sardigna in Carbònia. Sa Dì de sa Sardigna e is arrexonis istòricas e culturalis chi nd'ant fatu bogai custa gerronada de memòria ant a essi arregordadas su duus de maju a partì de is dexi in su Teatru Tzentrali in Pratza Roma in Carbònia. S'acontèssida est inderetada in particulari a is istudiantis de is iscolas superioris e dd'ant cuncordada paris a su Comunu de Carbònia. A s'atòbiu ddoi ant a essi su dirigidori de sa Fundatzioni Sardigna, intre is printzipalis proponidoris de custa festa in is annus otanta, Sarbadori Cubeddu, is arrapresentantis de sa Regioni e de su Comunu de Carbònia. S'atòbiu at a essi un'arrexonada intre arrapresentantis istitutzionalis, culturalis, polìticus e giòvunus.